Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah rahmat anjeunna urang masih dipadenan kasebetan mangrupi yuswa kesehatan ti anjeunna oge rezeki urang sadaya sugri masalah ditangga ku anjeunna kalebatna paling utami nyata hidayah inayah anjeunna saya urang sadaya dipadenan kemampuan pikeun istiqomah tetep pergenep oge betah dina kataatan ka anjeunna. Mudah-mudahan salamina urang sadaya tiasa ngajagi ngariksa ngawala manti ngarawatna sehingga salamina urang sadaya aya dina jalan anjeunna oge nuntungan kahirupan dina ridho anjeunna diparingan kahirupan husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ugi disarangan ku pemuda Ustaz Ridwan jarangan urang sadaya sabada memang pangker aya waglan ayeuna tiasa sumping. Alhamdulillah urang majegan ayat ka 81 surat An-Nisa dikaitkan sareng zat acana aya kesimpulan upami yami jami mi benci atau nabi ngewa kana Islam kalabat sikap anu ekstrim ngaduruk Al-Quran hakikat nama da sanes nganggap awon sanes mencela salerusna tapi mereka kagum salerusna kekaguman yang tersembunyi gitu. Namun margina teu aya agama anu sapertos Islam gitu. Terlalu baik nya wajah terlalu sempurna gitu. Ibarat iman sadaya teu aya agama anu sapertos Islam. Nu kurang dibahas ayeuna urusan perang sakitu rincina gitu. Sakitu kompletna tina sagala sisi oge masalah-masalah sanes tiwit padamelan dianggap bubuk leutik terus diatur ka masalah-masalah besar, masalah hubungan sareng Allah, ibadah, masalah hubungan antar manusia, masalah kemasyarakatan. Teu aya agama saros kitu. Me aya ungkapan Islam lain agama. Bapak setuju menyebutkan gitu, Islam bukan agama dan Muhammad bukan penamunya, sudah gitu. Islam bukan agama dan Muhammad bukan penamunya. Itu teh positif masa depan. Islam tidak sekedar agama gitu. Sebab agama dina imutan sanesna ritual gitu. Mantap Islam lain agama. Kita marina senator Republik di Washington nalika bade ngabelan masjid protes teu meunang nah masjid lagi tempat ibadah wungkul jadinya banyak masalah bakal ngaganggu peradaban urang, ngaganggu keselamatan urang. Kan tidak salah. Masjid itu bukan ibadah. Nyambah bayaran wungkul cenah masjid bang. Segala hal aya kemungkinan di sana. Maka kita berhak untuk melarang mendirikan masjid dari tadi Washington. Lekas etepan itu orang direduksi atau mau agama karena setengah pemerintah di orang direduksi. Padahal orang lain sudah seperti itu. Kita berhak menolak masjid. Nah masjid malin itu nanti ibadah wungkul sana. Tapi segala hal bisa akan jadi gangguan karena pamadegan orang, ideologi orang gitu
senator becal kain nu kantos jantan saingan George Bush kapungkur. Gitu orang sadaya bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala di padenan hidayah yang terbesar, kurnia terbesar ayeuna Islam moal aya agama do langkung tibatan Islam sebenar-benarnya aturan Allah anu mensakup dunya sareng akhirat ti masalah sederhana duke masalah-masalah agung pribadi masyarakat hubungan antar manusia perang wah komplit kalintang pisan lengkap. Nah urang sadaya ayeuna bade neraskeun bahasan ngeunaan hukum perang saresna anu ti awal parantos diwadianan kada aya informasi anu lengkap gitu. Kadang-kadang Islam disalah pahami lantaran teu lengkap gitu lengkap. Upami non muslim mah gagal paham itu kan normal. Tapi lamun kaum muslimin asarangan ketika meninggalkan agama dalam urusan keduniaan, dia sedang bunuh diri secara spiritual. Dia sedang bunuh. Kita punya apa? Boga naon urang sih? Tanpa ayana bimbingan Allah Subhanahu wa taala tuntunan anjeunna dina kahirupan urang sadaya. Maka urang teraskeun surat An-Nisa 81 mangga dihaturanan ka Ustaz Ridwan kanggo ngaos ayatna oge terjemahna oge langsung ke kana paragraf kahiji sarahna mangga dihaturanan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Satajiduna, kelak kalian akan mendapati akharina, orang-orang yuriduna ayyamanukum, mereka ingin untuk meminta keamanan kepada kalian, wa ya'manu qaumahum, dan keamanan kaum mereka. Kullama ruddu ilal fitnati, setiap kali mereka kembali kepada fitnah syirik, urkisu fiha, mereka tenggelam di dalamnya. Fa illam ya'tazilukum, maka jika mereka tidak membiarkan kalian, wayulqu ilaikumus salama, dan tidak menawarkan kepada kalian perdamaian, wayakuffu aydiyahum, dan tidak menahan tangan-tangan mereka, fakhuduhum, maka tawanlah mereka, waqtuluhum, dan bunuhlah mereka, haitsu saqiftumuhum, dimanapun mereka berada. Wa ulaikum, dan mereka itulah ja'alna lakum, kami jadikan untuk kalian, alaihim, atas mereka, untuk membunuh mereka, sultana mubina, kekuasaan yang nyata. Tubda'u hadhil ayah, ayat ini dimulai bifi'lin, dengan kalimat fi'il, kata kerja, yatahaddatsu 'anil mustaqbal, yang membicarakan tentang masa yang akan datang, yaitu fi'il mudhari. Dalam kalimat satajiduna akharina, kelak kalian akan mendapati orang-orang yang yuriduna, mereka ingin, an ya'manukum, untuk meminta keamanan kalian, wa ya'manu qaumahum, dan mereka aman bersama kaum mereka. Makna dzalika, makna yang demikian itu, annal muslimina, bahwasanya orang-orang Islam, orang-orang muslim, lahdota nuzuli hadhil ayat, ketika turun ayat ini, lam yakunu,
qad wajadu mithla haula'il qaumi, keadaan mereka tidak mendapati seperti halnya kaum yang mereka itu alladzina yatahaddatsu anhumul haqqu, yang Allah ceritakan dalam ayat tersebut. Walau lam yahdus, maka kalaulah tidak terjadi lil mu'asirina, bagi orang-orang yang sejaman, linuzulil qur'ani, dengan turunnya Al-Qur'an, an wajadu mithla haula'i, tentang bahwasanya mereka tidak mendapati orang-orang seperti yang ada dalam ayat tersebut, madza kanu yaquluna, maka apakah yang akan mereka katakan, an hadzal khabari, tentang kabar ini. Laulam yajidu mithla haula'il qaumi, maka kalaulah mereka tidak mendapati seperti orang kaum yang demikian itu, la tasyakkaku fil qur'ani, pastilah mereka akan meragukan Al-Qur'an. Wa subhanahu yuwaddihu, dan Allah menjelaskan, anni ainun ma'kum wa ainun lakum, sesungguhnya aku sungguh benar-benar bersama kalian. Akhbartukum bima hadatha, aku mengabarkan kepada kalian tentang apa yang terjadi, wakhtalaftum fihi, yang kalian saling bertentangan tentangnya. Wa ukhbirukum, dan aku akan memberikan kabar kepada kalian, bima lam yasila ila adhanikum wa ilmikum, yang tidak sampai kepada fikiran-fikiran kalian dan ilmu kalian. Fala takhtalifu fihi, maka janganlah kalian saling berbeda pendapat tentangnya. Wa hadza dalilun, dan ini menjadi dalil ala annakum fi riayati, bahwasanya kalian dalam pemeliharaanku, wa fi inayati, dan berada dalam pertolonganku. Di awal saya sarawi mapadinan penggambaran ngeunaan kasampurnaan Quran. Non margina awal ayat ieu teh nganggo fi'il mudhari, tubda wadil ayatu bi fi'lin yatahaddasu anil mustaqbal. Fi'il menceritakan, menggambarkan masa yang akan datang. Gitu. Jadi can kajantenan ieu teh. Nalika dong cer ayat ieu kajantenan di sana benar teh can kajantenan. Maka ieu bagian tina mukjizat. Allah ngadugikeun brewara angcan kajadian. Seueur ayat seperti itu. Contoh yang paling sederhana, bapak-bapak sadaya apal ayat tabat yada abi lahab wa tab, lungsuna teh can kajadian. Abu Lahab keur majuhna kaya, Abu Lahab keur mana kawasa, matak aneh lungsur ayat teh. Jami anu nguping aneh, Abu Lahabna jeung bojona ngontrol apa. Soalnya memprediksi, tapi ujungnya deres. Hartana hartina kawasan hartina matina terpuruk terus tabat jada ada kajantenan. Kurang 300 naon istimewana. Naon margina geus kajadian. Para sahabat mah lamun kalungsur ayat eta teh can kajadian. Yo teh dina puncak. Si Abu Lahab mungkin betak kawasa, si Abu Lahab menuju dijamin ku hartana, banyak pendukungnya. Tapi Quran nggambarkeun keterpurukan Abu Lahab di ujung. Mantak nalika lungsur mah jami-jami iman tercengang gitu. Kantenan Abu Lahab serangan, ngontrol. Bojona teh nyumpingan Kangjeng Rasul lantaran dianggap mencela, kemudian ngagamarkeun kagorengan ditungtung kahirupan. Tapi ternyata kajantenan. Seueur ieu iman sadaya berita-berita Quran nu can katentangan tapi terbukti purteuh dikalahkan Yaman, Sabah, negara Sabah dikalahkannya Romawi, dikalahkannya Persia. Nabi ngadugikeun, Quran ngadugikeun jauh sebelum terjadi. Jauh sebelum terjadi, bahkan jatuhnya Konstantinopel kan 200 tahun kemudian. Jadi memang Quran
Tadi digambarkan nalika diduruk teh lain goreng, alus teuing. Mereka tercangang-cangang dengan Al-Qur'an. Tak itu. Jadi di awal paragraf pertama ngeningakeun Quran nyaritakeun can kajadian lamun teu kajadian mana teuing jelema meragukan Quran nah gitu kan. Tadi teh mana teuing orang akan ragu. Sekaligus lampadenan jaminan Allah anu malihara aranjeun, Allah anu nuntun aranjeun. Nyaah nuntun ngadugikeun berita anu can kajadian dan tiasa bersiap dina sagala seperti itu. Urang sadaya diwadingaan ku Al-Qur'an teh akan bersiap-siap menghadapi segala sesuatu nu berkaitan sareng kahirupan urang sadaya, boh kahirupan dunia, boh kayan akhirat diuningakeun memeh kajadian. Kan kalintang pisan agungna hikmahna kamu urang sadaya. Tapi kan mereka mah merasa dicaci maki persis ya seperti Abu Lahab. Ayeuna ge Abu Lahab ngadu ukuran kitu. Mereka merasa dicaci maki, mereka merasa didoakan goreng gitu ku Al-Qur'an dina ujung kehidupan bakal terjadi anu mereka takut menghadapinya, dibohongkeun kemudian diduruk Qur'an. Saudara-saudara Qur'an salamina sapertos kitu sepanjang zaman. Nyaritakeun nu langkung, nyaritakeun ayeuna jeung nyaritakeun bakal datang anu nyambung. Mangga usaha dibani teraskeun karena paragraf kedua. Satajiduna kelak kalian akan mendapati akharina orang-orang yang yuriduna mereka ingin an ya'manukum agar mereka aman bersama kalian. Wa haula'il qaumu dan mereka itu adalah kaum hum qaumun min bani Asadin wa Ghatfana. Mereka adalah kaum dari Bani Asad dan Ghatfan. Wa kanu ala masyarafil Madinah dan mereka berada di pinggiran kota Madinah. Wa kanu yuqabilunal muslimina dan mereka mendatangi orang-orang Islam, orang-orang muslim. Fayaquluna lalu mereka mengatakan nahnu ma'akum, kami bersama kalian. Wa kanu aidan yuqabilunal kuffar dan mereka juga mendatangi orang-orang kafir. Fayaquluna dan mereka juga mengatakan nahnu ma'akum, kami bersama kalian. Wal haqiqah dan hakikatnya annahum ajizuna an muwajahati ay muaskarin, bahwasanya mereka itu lemah, tidak kuat untuk menghadapi pasukan manapun. Walidzalika dan karena hal itulah yasifuhumul Qur'an, Al-Qur'an menyifati mereka satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Kelak kalian akan mendapati orang-orang yang mereka ingin untuk mereka aman bersama kalian dan mereka juga aman bersama kaum mereka. Kullama ruddu ilal fitnati, setiap kali mereka kembali kepada fitnah kesyirikan, urkisu fiha, mereka tenggelam di sana. Wa haula'i dan mereka itulah kullama ja'ahumul ikhtibar, setiap kali datang kepada mereka suatu ujian, urkisu fiha, mereka tenggelam di dalamnya. Yaitu maksudnya fashilu fil ikhtibar, mereka gagal di dalam ujian tersebut. Fa'anasiruhumul imaniyah, maka unsur-unsur keimanan mereka lam taku ba'du, tidak kuat setelahnya. Wa mazalu fi hiratin min amrihim, dan senantiasa mereka berada dalam kebingungan dalam perkara urusan mereka. Wa indama ja'athumul fitnatu, dan ketika ujian itu datang kepada mereka, litas hurahum, untuk meleburkan mereka, wa takshifa ma fi a'maqihim, dan untuk menyingkapkan apa yang ada di dalam isi-isi mereka, izdadat hiratuhum, semakin bertambah kebingungan mereka. Fal fitnatu fil ikhtibar, maka fitnah
ialah ujian. Fal fitnatu hiya ikhtibar, maka fitnah itu ialah ujian. Walaisatil fitnatu, dan bukanlah fitnah itu syai'an madhmuman, sesuatu yang tercela, sesuatu yang buruk. Wa indama yuqalu, dan ketika dikatakan inna fulanan fi fitnatin, sesungguhnya seseorang berada dalam fitnah, fa'alal mu'mini, maka wajib atas orang yang beriman an yada'u lahu, untuk mendoakan mereka, untuk mendoakannya, bin najahi fiha, supaya dia berhasil di dalamnya. Fal fitnatu, maka fitnah itu laisat musibah, bukanlah suatu musibah, taqa'u, yang menimpa. Walakinnal musibata, akan tetapi musibah itu taqa'u, menimpa, idza rasabal insanu, apabila manusia gagal fil fitnati, dalam ujian tersebut. Aya perintah marina jaminan keamanan ka kafir muahid di payun kamari, kafir yang punya perjanjian, lajan kafir musta'min yang minta perlindungan, tapi tak yang dilengkepan eta teh itu masih kena kemungkinan sabab maranehna kasati anana bakal diuji ku kenyataan. Mereka dapat jaminan keselamatan, dapat jaminan keamanan, tapi masih kedah diperatoskeun naon margina engke peristiwa-peristiwa nu bakal kajadian debatna fitnah, ujian sikap maranehna benar setia atau tidak. Nah, ternyata di dalam perjalanan awal mah tadi digambarkan muahid itu setia. Kemudian yang mu'tamin dijamin keamanan itu mereka setia, tapi dalam perjalanan terjadi mereka tidak setia ketika diuji dengan kenyataan. Fitnah eta setiap kejadian kehidupan menguji mereka kesetiaan mereka. Disebutkan tadi Bani al-Asad sareng Ghatfan eta ibatu iman sadaya tahun ketiga Hijriyah, kantos nguping riwayat Daksur menuju suasana perang ngepung Rasulullah menyendiri, maksudnya moe raksukan ngabuka raksukan, maka menyendiri terajon menyandak pedang Daksur teh kelompok Ghatfan teh mutirpina teh eta kejadian ieu Ghatfan. Rasul amang pedang pan saha anu bisa nyalungan anjeun cenah ieu pedang kitu cek Daksur teh. Disangana Rasul bakal kalah, ternyata Rasul Allah murang pedangna. Rasul menyebutkan Allah wae matak berang pedang. Matak pedang. Dibalikeun nasau kayana saha maneh nu rek jaga maneh. Seurik mencek urang mah teh dilepasin pada Daksur teh. Saya peristiwa teh eta. Janten di sisi kota Madinah biasanya dataran tinggi. Aya kelompok Ghatfan sareng Asad eta teh perompak saresna mah, begal. Milu ka urang kafir. Teu yakin milu ka Muhammad. Tentu banyak perhitungan teh eta dimaksud dina Al-Qur'an tadi teh ya. Terimalah kalau mereka minta perlindungan. Nah, tapi ada tanggihan. Nah, ayat ieu perhatikan lalajoan heula cenah gitu. Kalau mereka setia jadi eta jaminan. Kalau tidak setia nah menyebabkan janji jadi batal gitu. Tak kita lengkap nate urang sadaya kaum muslimin diparentah kan menghormati perjanjian. Ketika sudah janji harus setia. Mereka harus dijamin membunuh muahid kan digambarnya degikeun mau ngangse harumna surga gitu kan. Cara Rasulullah gitu. Ku penting-pentingna menjaga janji pikeun maparina perlindungan.
Tapi akhirnya ditambihan dari klausul teh ya, klausul awal, klausul akhir gitu. Gitu sonte kalau mereka setia. Kapan diujinya? Dengan kenyataan. Jadi ujian disebutkan namanya teu awon ujian teh. Tapi nu awon mah teu lulus ujian. Peristiwa kehidupan kanggo nguji bahwa urang sadaya bahwa jamin-jamin nu kagungan perjanjian teh ya. Kenyataan hidup bakal nguji urang sadaya. Oke marane orang gotofan teh batal gitu. Janjina naon margina nalika diajak musyrik milu keneh diajak ngalawan kaum muslimin masih keneh milu mata jaminan keselamatan kanggo mu'tamin mustamin sareng mu'tamin sareng mu'ahid teh aya batas ketika mereka setia. Kalau tidak setia ya dilepaskan eta janji engke di akhir bakal kauninya. Kumaha sikap upami anu punya perjanjian nu kenging jaminan teh ya di akhir barangkali ternyata diuji ku kenyataan fitnah teh eta maksudna kejadian hidup nu saresna netral saja, tapi sikap karena eta perkara anu jadi ukuran teh ujianna mah sae tapi lulus ada nabi ente ternyata orang Godfan teh teu lulus nalika majunan cobaan pikeun nangtukeun sikap kemana loyogna ternyata mereka gagal mempertahankan perjanjian. Akhirnya mereka mendapat tindakan sabada Allah ngawidian. Kitu apikna teh maihan jelema kafir ngadaguan hal widi. Seperti widian negara. Tadi digambarkan pada waktu turun ayat ada kejadian. Pada umumnya setia, tapi ternyata ada yang tidak setia. Jantan widi bikin bertindak yang lain. Maka orang teraskan gambaran naon ujian teh saberas kumaha dina kahirupan kanggo langkung ngantepkeun makna ujian. Maka dilajengan Ustaz. Wa na'lamu dan kita akan tahu annal fitnata bahwasanya fitnah itu ma'khudatun minal amril hissi diambil dari perkara yang materi atau fisik. Fitnatud dahabi seperti halnya ujian pada emas, wa kadzalikal hadidu dan begitu juga besi. Fitnatud dahabi ujian pada emas, hiya sahurud dahabu ialah emas itu dilebur fil butaqati di dalam perapian peleburan hatta yansahira sampai mencair, fatatfu kazzabadi maka akan terangkat seperti halnya buih-buih. Kullul anasir semua unsur-unsurnya asyaibatu kotor semua unsur-unsur asyaibatu yang kotor al-mukhtalithah yang tercampur bidzahabi pada emas. Wa kadzalikal hadidu dan begitu juga pada besi. Yatimu sohrohu akan sempurna peleburannya hatta tanfasila dzurratul mutamasikah sampai terpisah zat-zat yang menempel ba'duha an ba'din sebagiannya atas sebagian yang lain. Wayatful khubuthu dan terangkat kotorannya. Wa na'rifu dan kita juga mengenali annal hadida bahwasanya besi itu anwa'un bermacam-macam. Fal hadidu zuhru maka ada besi yang rapuh, syawaibuhu zahiratun kotorannya cacatnya itu tampak fihi di dalamnya, wasahlul kasri dan gampang pecah. Bainama najidul hadida dan diantara kita juga mendapati bahwasanya al hadidas solba besi juga ada yang keras bila khubuthin besi yang keras itu tanpa ada kotoran
Fahwa solbun, maka dia menjadi kuat, keras. Wa fitnatud dzahabi, dan ujian emas ini, fitnah emas ini, wal hadid, dan besi, takshifu anil ma'adin, yaitu untuk menyingkapkan dari logam-logam, al-gharibah yang asing, al-mukhtalitoh bihi, yang tercampur padanya. Wa nuqilat kalimatul fitnah, dan kita pindahkan kalimat fitnah itu minal muhassati ilal ma'ani, kalau dipindahkan dari yang bentuknya materi kepada maknawi. Wasaratil fitnatu, dan jadilah fitnah itu hiya al-ikhtibar, yaitu adalah ujian, cobaan. Alladzi, yang yanjahu fihil insanu, yang manusia bisa lulus padanya, au yursibu, atau gagal. Fahiya, maka dia, ujian itu, laisat dorotun fi dzatiha, bukan berbahaya pada zatnya, walakinnaha, akan tetapi, dorotun liman yursibu fiha, berbahaya bagi orang yang gagal padanya. Sakumaha biasa oge nilai lebih dina tafsir sanes, seringkali saya asaroli mengingatkan sejarah bahasa hal-hal yang bermakna maknawi anu hissi, namanya konkret, engke jantan mana abstrak gitu, seperti fitnah jantan bermakna abstrak, bermakna maknawiyah, pada asalnya mah tina hisia, nguji sesuatu ngasah emas atau napi besi, kalau meningakeun nah besi teh asli atau napi henteu, emasna teh asli atau napi henteu, maka diduru gitu. Engke ngalangungan diduru eta melebur, engke kotoran bakal di permukaan nang naik ka luhur. Kan asli dihanap, terpisahlah antara emas asli sareng campuran-campuran logam yang lain. Besi ge sapertos kitu. Besi diduru, engke bakal misah mana besi, mana karat dan sebagainya. Ujiannya seperti itu, kata asalna seperti itu. Fitnah teh nguji, ngetes gitulah, ngetes. Emas asli atau napi teh didulu, kayak bakal misah mana emas aslina, mana kotoran zat-zat sanes emasna, logam yang lain. Besi ge seperti itu. Kayak bakal benten besi mah ketika mudah patah berarti banyak campuran. Ketika kuat berarti besina asli. Di ayeuna kan baja ge seperti itu. Beki dia baja beki turun kualitasna lantaran naon? Seseueurna baca teh ayeuna mah campuran cenah besi-besi yang beragam. Sanes tina biji besi ayeuna mah, tapi daur ulang. Tah seperti itu fitnah dalam bahasa aslina. Atasna nguji besi, nguji emas, nguji apapun supaya misah mana anu aslina, mana kotoranana. Ta dalam perjalanan makna fitnah jantan maknawiyah, jantan abstrak. Ujian kama urang sadaya, bade orang kafir, bade orang mukmin, setiap peristiwa kehidupan ada ujian, bikin menakar iman urang sadaya, menakar kesatiaan urang sadaya. Di rumah tangga seperti itu, kesetiaan istri diuji kesulitan, kesetiaan pemegat sebenarnya kesuksesan. Sebagian ahli gitu, istri diuji kesulitan, setia jeung teh pemegat kesuksesan. Pada kesuksesan, pada kesulitan ujian. Kan biasa nama istri diuji kesulitan, kaukur satiana bahasa sulit. Tapi pamaget mah kesetiaan kepada istri diuji nalika sukses.
Dan seperti itu. Wang itu karena masalah pokok dan di bahasa moderna kristalisasi. Nah, kristalisasi. Organisasi apapun, kelompok apapun, rumah tangga apapun, negara, kumpulan komunitas manusia apapun, kesetiaan diuji ku waktu gitu. Semakin lama akan semakin terbukti asli kata Nabi itu ku tantangan kehidupan. Teacan kauji kesetiaan, mun teacan bagian peristiwa-peristiwa kehidupan yang naik turun itu. Dalam bahasa ini nama kristalisasi. Satya itu diuji ku waktu. Di ujung bakal kenyawan mana anu bener-bener asli, mana anu tidak konstan, istiqomah. Nah, sebagai orang sadayana alhamdulillah kumaha baik keayaan terus berarti kita teruji dalam perjuangan ini. Mangga orang teraskeun nama pembahasan ngenaan kecap. Nah, sering atau nabi kaistimewaan saya Asarawi intinya osok ningal sejarah bahasa nukawitna hisiah konkret jantan maknawiyah seperti itu. Kalau bat fitnah ya. Mangga dilanjutkan Ustaz. Wahada dan ini insafun wa tanbihu ilahi adalah peringatan dan perhatian Tuhan. Minal haqqi dari Allah alla yusma'a ahadun agar supaya tidak terdengar seseorang sauta hifdihi bahwasanya menjaganya wa yaftarisu qauman du'afa tapi menyerang kaum-kaum yang lemah. Ammal ladzina yuhawiluna kalanggung Ustaz. Oh, mohon Kang. Lepat. Wahakada dan seperti inilah karena keadaan tanabbu'ul Qur'ani prediksi Al-Qur'an alladzi yukhbirul muslimina yang mengabarkan orang-orang muslim bi amri qaumin ala hududihim terhadap perkara kaum atas batasan-batasan mereka. Taja'aluhumul fitnatu fitnah tersebut menjadikan mereka la yaqwuna 'alal iman tidak kuat atas keimanan yaitu fakullama da'ahum qaumuhum maka setiap kali mereka mengajak kaum mereka mengajak mereka ila syirki kepada kesyirikan wa qitalil muslimina dan memerangi kaum muslimin ruddu ala aqabihim mereka kembali kepada karakter asli mereka wanqalabu ala ru'usihim dan berbalik kepada asal-asal mereka aqbahu qalbin wa asna'uhu seburuk-buruk dan sejelek-jelek hati wa kanu syarron min kulli aduwin alaikum dan mereka itu juga adalah paling buruk di antara semua musuh-musuh kalian. Wa yashrahul Qur'anu dan Al-Qur'an menjelaskan kaifiyata sulukil mu'minin bagaimana tindakan kaum mukminin tijaha haula'il murtaqisina wal munqalabina fil fitnah bagaimana menghadapi orang-orang yang terjebak dan berbalik kepada dalam fitnah. Fa illam ya'tazilukum dan jika mereka membiarkan kalian wa yulqu ilaikumus salama dan tidak menawarkan perdamaian kepada kalian wa yakufu aydiyahum dan tidak menahan tangan mereka fakhuduhum maka tawanlah mereka waqtuluhum dan perangilah mereka haitsu saqiftumuhum dimanapun kalian mendapati mereka wa ulaikum dan mereka itulah ja'alna lakum kami telah jadikan untuk kalian alaihim atas mereka sultanan mubina kekuasaan yang nyata wa nalhidu dan kita perhatikan annal haqqo bahwasanya Allah amara bi ta'mina man laja'u bi dhafihim memerintahkan untuk memberikan keamanan dari orang yang menampakkan kelemahan mereka
alar rogmi meskipun min nifaqihim kaum munafik dari mereka, imma ilal muslimina adapun kepada orang-orang muslim, orang-orang Islam, wa imma ila halfa'il muslimin dan adapun kepada sekutu-sekutu kaum muslimin. Hina qala fil ayati ketika Allah berfirman pada ayat as-sabiqah yang sebelumnya, fama ja'alallahu lakum alaihim sabila, maka tidaklah Allah menjadikan untuk kalian atas mereka jalan. Quran surat An-Nisa ayat 90. Wahada dan ini insafun wa tanbihu ilahi adalah peringatan dan perhatian Tuhan minal haqqi dari Allah, alla yusma'a ahadun supaya tidak terdengar seseorang sauta hafidhatihi bahwasanya kaum muslimin menjaganya, wa yaftarisu qauman du'afa tapi mereka menyerang kaum yang lemah. Ammal ladina adapun orang-orang yang yuhawiluna mereka bermaksud berusaha at-tamarruda wal istislam li sautil kufri untuk merusak dan menyerahkan diri kepada suara kafir, wa iqa'il adza bil muslimin dan menimpakan kerusakan kepada kaum muslimin, walam yulqu bis salami dan tidak menawarkan perdamaian lil muslimin kepada kaum muslimin, wa yakuffu aydiyahum anhum dan tidak juga menahan tangan-tangan mereka. Haula iyati fihimul amrul ilahi, inilah mereka itulah perkara yang datang padanya. Inilah maksud ayat ini untuk mereka. Khuduhum maka tawanlah mereka, waqtuluhum dan perangilah mereka. Wa ja'alallahu dan Allah menjadikan lil muslimina bagi kaum muslimin ala haula'i atas mereka itu as-sultanal mubin kekuasaan yang nyata. Satu acana Allah marentahkeun mapariran perlindungan ka jami-jami anu nyodorkeun perdamaian atanapi memohon perlindungan. Diniakeun Allah teu maparinan naon kewenangan, kebolehan pikeun membunuh mereka. Allah ngawagal teu maparinan kewenangan ka anjeun pikeun maehan kafir. Kalebat maehan munafik, tidak pernah Rasul menghukum munafik. Gitu naon margina tadi gambarkan supaya teu kakuping ke jami menilai tidak baik. Muhammad maehan nu aya dina perlindungan manehna, Muhammad maehan sahabatna, pan orang-orang munafik di hadapan orang kafir nu teu terang mah mukmin, muslim, da sagamar teh ya. Tapi tidak pernah Rasul Abu Sufyan, kemudian Abdullah bin Ubay, orang-orang yang bersikap mendua itu tidak pernah dihukum. Naon margina sabab tadi teh yang ngawayagah lamun seuk maranehna dirogah Allah kumaha jelema. Muhammad membunuh orang-orang lemah mena upami marana berlindung. Muhammad maehan dulurna lamun munafik da dina pandangan nu teu terang mah dia mukmin muslim tapi perilakunya munafik. Tak itu kahiji marentahkeun dikeun menjaga mereka, tidak boleh membunuh mereka, menjaga supaya pandangan orang terhadap Islam tidak jantan tuduhan-tuduhan yang tidak baik. Tapi taya batasna dengan perjalanan waktu ketika mereka tidak setia, Allah memberi izin silahkan. Bahkan Allah bakal maparinan kemampuan aja dengan mengatasi mereka. Nalika acan doge karena kondisi membahayakan diagal dipaehan. Dina kakufuranana bedah, dina kemunafikanana. Tapi ketika masih kelihatan setia, Rasul diperintah supaya melindungi mereka. Tapi upama tak lengkapna Quran begitu terjadi kasus mereka
berkhianat, nah kedah tegas jadinya mah gitu. Lantaran naon? Lantaran mereka ada di dalam kelompok Islam dan sangat berbahaya, hukumnya diantep. Perlu dipaehannya, paehan namun geus sidik gitu kateusa tianana. Allah bakal mapadinan kawasa ka anjeun, kamampuan anjeun pikeun ngalawan yang ngarupan maranehna. Tidak sebelumnya mapan ragu. Mereka takut, tapi semangat jerona mah masih ngagendur pikeun ngaluncak Islam. Tapi selama semangat eta kahalangan ke kemampuan kan mereka menyembunyikan. Iraha bakal kabuktianana. Nalika aya tantangan-tantangan teh ya, peristiwa-peristiwa kehidupan. Anu muji kesetiaan teh ya mun geus sidik tidak setia hianat, tidak ada jalan lain. Walaupun itu iwatu iman sadaya sakedik gitu. Sanaos dina sejarah terjadi hal seperti itu, orang-orang yang punya perjanjian tapi hiji mangsa gagal mempertahankan kesetiaan, Islam menghukum mereka lantaran biadi Allah Subhanahu wa taala. Jadi iwatu iman sadaya ari berdamai mah syaratna teh mudah, asal nyarita kemudian mengakui, minta perlindungan, jujur, dilindungi. Pikeun migawe hade mah teu perlu loba syarat. Tapi pikeun ngahukum mah kedah memenuhi syarat gitu. Kesimpulanna teh Islam. Lamun rek melindungi teu loba syarat. Tapi pikeun ngahukum kedah dugi heula syaratna gitu. Atau jalanan lamun nulungan tang loba syarat. Mun barang tuang sing apik gitu. Mun nampa sing apik, lamun barang bere tang loba syarat. Barang bere mah tah ibaratna seperti itu dina Islam mah. Berbuat baik jangan terlalu banyak syarat. Naon artina apapun yang terjadi hade tetap hade kan. Walaupun salah mereka hadean tetap hade. Tapi untuk bertindak sebaliknya mah kedah seueur syarat. Contoh sederhana bapak-bapak, sumpi ka bapak-bapak nyanak maaf. Cenah ti ditu di daerah Pakidulan ada masjid cenanya Pak. Rek minta bantuan. Bere entong. Jadi bere bisi bohong. Jadi bere bisinya gitu. Kumaha ada? Bere itu salah mere leuwih alus tibatan salah teu mere. Salah mere leuwih alus tibatan salah teu mere. Nu kudu dibere teu dibere, nu teu kudu dibere dibere eueuh masalah. Nu kudu teu dibere dibere eueuh masalah, hade mah tetep hade. Tapi lamun nu kudu ditulungan teh ditulungan. Nah, seperti itu dina Islam iwati man sadaya. Lamun rek melindungi tidak banyak syarat, tapi kan ngahukum harus tersedia alasan dulu. Gitu, diuji kenyataan aya waktu. Namanya iwati man sadaya dina Islam seperti itu. Aya netek leungeun ujug-ujug gitu. Tidak banyak pertimbangan. Pantanan hukum qisas, hukum bunuh tidak mudah bertahun-tahun bikin dugi karena eksekusi gitu. Lantaran tadi itu ya boleh-boleh di jalan di perjalanan keluargana ngahampura kan gitu banyak kemungkinan mun parantos sidik teu aya deui peluang iwati eta akhirnya terjadilah eksekusi gitu. Jadi sana tukang tekan leungeun unggal poe atanapi ngabunuh jami ngadi tidak seperti itu, dipersulit gitu. Maksudnya dipersulit teh hapsing apik karek ngahukum mah mereka bebaskan mah gampang. Tapi memang hukum harus banyak persyaratan. Dupina iwati iman sadaya urang cekap walap sakitu heula atur nuhun ka sadi kan. Urang teraskeun dina mangsa anu wakasumping namun karaos kurang sadaya dicanak kana bahasan anu kalintang pisan daria seriusna. Miantakeun tadi ya gambaran kumaha lengkapna Islam dina sagala hal. Tiga masalah bubuk leutik, tiga masalah-masalah
perang masalah besar, tapi didinya dina Quran aya rincian-rincian anu parentah kesan mengikatna keapikan Islam dina bab hubungan antar manusia kalebet sareng orang-orang kafir. Insyaallah urang teraskeun minggu payun atur saya nuhun kadadana alhamdulillah insyaallah setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngahapus dosa iriungan disaksen ku para malaikat dilungsuran ka tentraman direuman rahmat Allah bagi urang disebat-sebat dipikareus ku Allah ka para sahabat insyaallah ka para malaikat maksudnya insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.